Gampang. Nggih, tepuk tangan dumun jari pengampun titiang dumun. Nggih. Aduh. Nami titiang ngaturang ayah niki luar biasa, dija bé ngalih penonton sék-sék korék 950 rupiah. Né mabalih. Nggih, kan nami titiang ngaturang ayah niki punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, apa ngajeng niki? Apa ngajeng? Nggih, patut yang durung masih. Nggih, nami titiang ngaturang ayah niki panten tiang cuas-cuas titiang matur, lantaran titiang pangastungkara titiang dumun majeng ring para semeton titiang sareng sami. Om Swastiastu. Oh, liak Ibu Gung. Sira tan masaut Om Swastiastu titiang riki sané nonton wengi mangkin. Madak di mulihné lacur. Yén orang Om Swastiastu titiang madak di mulihné sugih. Lantaran titiang pangastungkara Om Swastiastu. Ah, berarti maciri bedané matrék dini. Nggih. Nggih, luar biasa. Suksma niki antuk penabuhnya nggih, luar biasa. Nami titiang ngaturang ayah. Niki sira ngelah kepatut niki bapak ané baju biru niki. Nggih, bapak teka riki, Pak. Olih jumah. Asli riki. Oh, kénten. Segera, Pak, nggih. Nggih, Déwa Ratu selam serba aki nang. Ampura nggih, Pak, nggih. Nggih. Kan nami titiang ngaturang ayah mangkin riki. Ah, panten tiang coba-coba titiang matur, titiang memperkenalkan diri dumun nggih. Ah, titiang mapesengan Gék Irah Sianida. Kiu, kiu. Nggih, titiang mapesengan Gék Irah Sianida. Yén ngelah anak Bali, ngelah nama, ngelah arti, tiang nak ngomong gék pesengan tiang nak ngelah arti. Gék Irah Sianida, Sianida siap mencari suami muda. Apa? Ah, kéngkén. Yang orang makatik. Wéh, ngawag yang orang makatik. Eh, Pak, di era gempuran tugék né, tutik né. Uling tutik, tugék makatik. Ini kan orang antuk penabuh ini orang kan. Ya, ada yang gong-gong, ah. Temu. Maksudnya apa dia nak beli? Gembon. D. Ah? T. Temon. Beli temon. Nggih. Adi selem kéto kulité beli. Sing nak beli temon nak ganteng kéwala beli M-body to. Oh. Ya cara gék kan Citra Wet, yang beli temon Citra Black yang. Nggih. Aduh. Nami titiang ngaturang ayah mangkin nggih luar biasa. Jek kadén ikin tiang ngaturang ayah jam 8 ampun ngawit, jamuné baru désa raih pesu. Nggih, tapi ten kenapi luar biasa jak amongké né wénten mangkin nonton riki, titiang matur suksma, tepuk tangan dumun ring para semeton titiang riki nggih. Ampun prasida rauh mangkin nyaksiang ilén-ilén riki ten kénten dumadak-dumadik suéca Ida sesuunan sané wénten riki. Mangda Ida semeton titiang sareng sami ngolihang kerajengan, kerahayuan, murah rezeki. Nggih, patut luir nyanyi nggih. Ah, astungkara. Nggih. Uliang mangkin Dé Rai ngaturang ayah yang terkesima sareng beli ané ngaba kompék selem di duur tertentu. Beli nyambut cara pojok omah lunak ipak-ipak tertentu. Wah, ajan ya. Sira bahasa beli. Tenang beli jelema né beli nah. Nggih, sira pesengan beli ya? Temon. Oh, yang sira? Sira, Pak? Pak Agus. Pak Nyoman Agus. Pak Nyoman Agus. Nggih. Makta rabi Bapak mriki. Makta rabi. Tan. Tan. Oh, nggih. Dados yang mriko, Pak. Pak Agus. Pak Agus, nggih. Pak Agus. Lima tambah dua berapa? Siap. Nyong orang 16 blok san. Pak Agus, lima tambah tujuh, eh, lima tambah dua berapa? Orang gila. Tujuh. Ah, tujuh itu ngelah arti tujuanku ke sini untuk mencari Pak Agus. Nah. Napi, Pak? Tenang ya, Pak, nggih, tiang ampun mavaksin, pang telu tiang mavaksin. Nggih, vaksin pertama booster, kedua booster, ketiga rabies, nggih. Ampun makalo barak tiang, Pak, nggih. Ajan, nggih. Pak Agus. Penabuh, itu tukang ketuk yang. Kajak. Ngawaknya bapak ngengenong. Tukang ketuk. Tukang kecek. Ah, temon. Gong. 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 Girto. Gong. Ah. Léak di bagong. Niki dija kalamin tiang niki nggih. Masa tiang hari mau kabar apa nenek? Meléak, Pak, kena senter, Pak. Ini nih penabuhnya. Alia iboy. Yén ento timpal eluh apa muani, beli jujur ngorahin anak eluh. Langsung curiga tiang kén beli, pasti main di durin tiang. Tapi anyang-anyang, Pak. Yé, ngorang béncong, aléa, bongak. Oh, jani ngorang béncong, bogé orang béncong. Bogé orang béncong. Nak mula. Iya. Nggih. Aduh, amung nggih, Pak. Ampura nggih, Pak, nggih, nggih, menggonjakan nggih, nggih. Nggih, Pak, kali calon tiang dados nggih. Nggih, lu kaya titiang makéh atur, pang akéh atur, akéh iwang titiang tan nénten, nah. Pamekasnyané mangkin, nah. Kawéntenan titiang riki ring jagat Pagen, nah. Ngiring mangkin sapamargan Ida Déwa Agung Istri, nah. Sané mapesengan Diah Prameswari. Hah? Ida ampun jegég listu ayu, ampun marabian. Hah? Kéwala, hah? Yan nyidang orahin tiang bayang-bayang pidan, jak bayang-bayang jani nak malénan. Hah? Yén cara pidan. Yén cara pidan, yén semang-semang nika napi nyemak nyampat, ngepel, mabanten nika patut luhur nyanyi. Hah? Do nak walék-walék munyi Badung aléa, Ibu. Nggih, yén cara jaman jani, yén bajang-bajang, oh, yén semang-semang napi nyemak HP. Oh. Nggih, ajan nggih, mangké kauk tiang mangkin dumun tangkil tiang, dumadak ring Déwa Agung Istrin titiang mangkin pang tiang suas-suas matur di tiang riki. Oh. Nggih. Ratu Déwa Agung Istri. Ratu Déwa Agung. Madé Rai, Madé Rai, Madé Rai, Madé Rai, Madé Rai, Madé Rai. Good morning, selamat pagi, Rai. Déwa Ratu. Jak bahasa Inggris, good morning, selamat pagi. Sangkané Rai jam moné mara pesu jam 12 nawang ni. Apa jam 12 niki kénten? Apa semeng né Rai, uling jam 7 dini Rai. Uling jam 7 des lemah dini ngoyong mriki kénten. Saja. Inggih Ratu Déwa Agung Istri, jegég ayu listu ayu. Men ada tunang yang ditu mabalih Rai. Wénten tunang Déwa Agung Istri nonton wengi mangkin. Saja. Yén dados uning tiang sira tunang Déwa Agung Istri nonton wengi mangkin. Pak Rudita. Tawang Rai Pak Rudita. Ané kén ada Pak Rudita. Ija lagu Bapak, ija Bapak ah. Pak Rudita, tau, tau. Alih kan tunggal to? Ah? Bang nyilih kamar to né, Rai. Paling alih kamar kénten. Aja pamekas kéto ngiring Dwagung Istri. Dwagung Istri, mapan mangkin gebras-gebras medal Ratu, mangkin durus naé tiang ampun siaga ngantos riki. Aman sampun ramé semeton nonton, Rai. Sampun luar biasa, sék-sék korék ngalih penonton ini sing nyidang ngalihang sai ampun siaga. Oh. Aman sampun ramé, Rai, nunas tepuk tangan dumun, Rai. Oh, tepuk tangan dumun dari para semeton titiang semua sami. Nggih, niki Dwagung Istri teh degek, durus, durus, atur Dwagung. Ah, kéto, Bang, kéto, Dwagung. Ah. Terus, terus, Dwagung, gebras, gebras, ah. Durus, durus, Ratu Dwagung. Ayo, Rai. Capcus, capcus. Oh, pakai apa, pakai apa, joget terus, Ratu Dwagung. Tawang dia ada Dwagung Istri kalau kali. Diam. Cén orang rai ramé, cén orang rai ramé. Ih, dija bé ngalih sai sék-sék korék penonton dini. Ajak kuda né mau balik, Rai. 5.000 mau imbuh bin siu. Rai. Iya. Men ngalih sai dini, Rai. Iya, ngrerehang sai driki. Ah, ring gumi apa lah né, nah? Denpasar, Rai. Di Denpasar. Gumi apa lah né, nah? Pagan, Pagan. Di Pagan? Oh. Ah. Yén ngrerehang sai, yén sumedal Ratu Dwagung Istri sekadi mangkin, nah. Yén ngalihang sai ané nonton wengi mangkin, bajang-bajang, ibu-ibu PKK sing nyidang ngalihang sai, yén suba Dwagung Istri jegég ustaya medal mangkin. Amun nyak jegégné buka ibu makebaya putih to, Rai. Ah, jegég dong Listu Ayu. Jegég, Rai. Ah, yén ngalihang sai di artis-artis Jakarta. Buka nyén, Rai. Ah, yén dari belakang. Dari belakang. Ah, yén dari belakang Jero Inul Daratista. Ah. Cuma dari depan. Yang dari samping. Oh, samping. Yang dari samping cara Zaskia Gotik. Ah. Zaskia Gotik, Rai. Zaskia Gotik. Yang dari depan. Dari depan. Cara celuluk jenengné. Hei! Iya. Adi kéto, Rai. Ratu nyugjugin kayun titiang, Ratu. Yén sampun sumedal Ratu mangkin pameriang-riang, sadi mangkin Ratu. Sareng-sareng masalah, Rai. Nah, lantaran, lantaran tidak wadah saya, saya ini, Ratu. Ah, jak lemah magelaran. Ah. Apa nih? Apa? Kamu nanya? Salah tuh, Ratu Dwagung, kita akan saling-saling sama Dwagung ini. Boleh, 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 boleh. Engkén, Rai. Rai. Kéto, Prawadong, boleh ngayah, dija ngayah né, no. Dija. Di biak kéto, nak ni nolih masa kéto, no, sakit, Rai, sakit. Sakit, sakit. Ampura, ampura. Matangi, matangi. Kena? Saja, Bang Rai. Ah, aja, oh, mau tepuk jaga cute. Apa, Beli? Dasar mani-mani klét boy. Man bapak playboy nggak sih? Yé kéné-kéné ngaré matruna-truna masiuk-siuk satus kéné makuik-kuuk, ah. Saja Rai coba padidi né Rai sing ngubani Rai. Ajak ibaratné pantun. Engkén Rai. Suna-suna di Mengangi Padang Gajah ke Tegalalang ke Tegal meli buku. Adané truna-truna jani lebihan gagah di jalan sedangkan miroko sing payu. Sing apa passion Rai. Sing jelas lah ya tiang ada patunanya truna-truna ih sorry ciping. Sing apa passion? Sing apa sing yang kanggo ajak Pak Agus. Anu cek Pak Agus. Ada kopek tebel nika. Oh, nika yang roko nika. Dah ngalih beli témon nah. Mun jak beli témon? Ané tu cara paling sakah tu ngoyong. Yé empuk nawang Rai. Adi empuk. Iya dong Rai tinggal body né wow. Ya ngalih saya body beli témon kayaknya body né. Cara patung bayi Saka. Si patung bayi Saka. Cara apa Rai? Body beli témon tuh body Vespa. Artinya? Awak gedé. Coba cek. Kenapa kan sini? Coba cek dulu beli témon. Aduh, cek beli témon. Tuh tukang gong eh. Aduh, tuh Rai. Ah. Beli témon masa kecil beli? Ya. Bos bonga. Bos bonga. Sing juari sing karo lek. Aja. Di kéné-kéné Rai. Ada ngutik bapak baju selem té Rai. Ané bapak baju selem. Baju selem niki Pak nggih. Oh kotak-kotak. Sing kotak-kotak né Pak. Engké ente. Garis-garis. Bapak kok bingung? Tenang ya Pak, niki Dwagung istri tiang asli cewek. Nggih. Bapak duet ya Pak ya. Mriki nah, mriki. Ayo. Duet magending. Ada sing bisa. Rumah ngibing. Suap minum marah nggih. Aduh, ngriki. Peminum tangguh, peminum tangguh désa Pagan ya. Oh, peminum tangguh. Au. Oh, agak sing betul. Suka mabuk kono tuh. Oh, mabuk. Oh, kayaknya ada misal. Emang yang ada mau dan kenalan Rai. Nah, yang malu tuh ngantur gitu. Rokok ngatur yang ayah ini sanggra dumun gini nak. Aja Rai, engké carané nyanggra Rai. Ini kengke nenek lo. Mun yang mau kalau di luar negeri Rai. Benar lo bahasa. Nggak tahu ya, aku tuh baru pulang gitu, come back from Australia. Boy, what's come back in from English? Bahasa Inggris atau apa bungut dong bisa bahasa Inggris sama tiang? Ih, Rai orang bungut gitu Rai. Oh, saya ada orang bungut, saya ada orang bungut. Ada sebungut tapi Penyaplokan. Penyaplokan aja. Oh, ada Dwagung baru datang dari Australia, from Australia. Iya. Oh. Sure, sure. Oh, sure, I see. Oh, because you have holiday in Spain, so. Apa? Jangan kenapa apa rasanya. Ah, ya, berarti nggak gumi seni nih. Saja, Rai. Gumi seni, gumi sakti. Tahu ngapa nang ranang gumi, gumi sakti? Apa nang ranang sakti? Mapayas di belakang. Terus? Ngigel dini. Ngigel dini. WC menang kangin no. Nyebrang jalan, nawang, Rai. Nyebrang jalan ngalih WC, hajat. Makanya dini luar biasa. Penyanggra ni luar biasa. Mara teka apa kelbang? Oh, man téh, man jaja, man kopi, mau man nasi kotak, man pejati. Man nasi beguling, Man nasi beguling dija bé ngalih. Oh, dini mangan man ngaturang ayah, man téh cap RSJ Bangli. Artiné? Nyem. Oh, jan. Tapi nek sing to ané mau utama sing kéto nak raga tujuh raga nak ngaturang ayah mai. Sing kéto. Nunas ica, nunas nggih ica pang kedék pengium semeton dini. Ah, mungkin yang nonton dini. Oh. Aturan ayah tuh kan itu. Ah, itu sesuatu yang nonton riki. Nah, aturan dulu pangastungkara itu nak ya. Pangastungkara. Pangastungkara. Engkén to. Ini mah takon naik, kayaknya yang depan nih dua gung istri. Inggih, majeng ring para semeton titiang. Inggih. Majeng ring para semeton titiang. Majeng ring para semeton titiang. Sané nonton wengi mangkin. Sané nonton wengi mangkin. Lugrayang titiang pangastungkara. Om Swastiastu. Kok sing ada nu nyaut, Rai? Aduh, kok ada lima kan nyaut, Rai? Berarti ida dané ini kiap. Sing ada nyaut. Enggak. Om Swastiastu, ida dané sinareng sami. Cakep. Rai, ya? Pang sing kiap, Rai, ida dané sareng sami. Ajak ngaturang ayah sareng, Rai. Ngaturang ayah napi, Jago? Joget. Joget. Joget bumbung suling kayu. Artinya? Joget buung beling payu. Aja nenek, nutup. Ayo, Bli. Nih, ngiring semeton titiang sareng sami ngibing joget, nanti akan mendapatkan hadiah. Nih. Hadiah menginap satu hari satu malam. Nah, di Merajapati. Ayo, penabuh. Oh, langsung jaipongan, nah, langsung jaipongan. Pang sing mat, nah. Ayo, ngiring majeng ring para semeton titiang sareng sami, kalau ada, ayo, maju, maju, sini, maju, ke depan. Larang, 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 larang. Ngibing, ngibing, ngibing. Ayo, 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 joget, joget, joget. Ayo. Oke, oke, oke. Oh. Selfie ya, selfie. Selfie, selfie. Ayo, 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 joget, joget. Kéngkén pun apa nama pangan ini enak? Asik. Durus, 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 Ratu Gedé, durus, durus. Nih, nih, ayo, ayo. Nah. Nah, nih, Bu, ya. Asik. Bangkiang. Sakit bangkiang. Apa, Pak? Undang sing banget ngidang. Dengan wangian undang suka besik, suka besik. Mun menék anu lén pang kuda, Pak? Iya. Asik. Asik. Ija kata aku jepit. Konyang apa gibing sakit gedé, konyang. Konyang kan rebut jogéd. Pertama jogéd luwung di tiang ini. Oh, aja. Tapi luar biasa, tepuk tangan dulu dari pengibing semeton tiang sekarang sami. Walaupun ajak bedik, Rai. Biarpun ajak bedik, ané ngibing, ngatur ngayah, tiang matur suksma niki luar biasa, ha. Bagus istri. Pang sing kasép, Rai. Inggih titiang. Sing inget, Rai, kéngkén geginan raga dini, Rai. Nggih, Ratu. Ampun tuni, Ratu Dwagung maliang-liang mangkin. Cingak, cingak, titiang Ratu Dwagung, napi né malih sungsut mangkin, kekayun Ratu Dwagung. Madé Rai dang pirengang. Singgih-singgih Ratu Dwagung. Yén ina wénten mangkin, baos mangkin, titiang dadi mireng, durus-durus Ratu Dwagung. Rengah saja nira jani. Singgih sayuwakti Ratu. Yén ina wénten mangkin baos mangkin, durus-durus Ratu Dwagung. Nara. Jak setata mangkin baos Ratu Dwagung jak liang, nggih manah titiang ngiring Ratu Dwagung, punika pamekasnyané. Rai. Singgih titiang Ratu. Adané gelah dini jani, Rai. Singgih Ratu Sayuwakti. Liang idep kayun gelah buka jani madué Ida I Beli Agung. Oh, Ida I Beli Agung sayang tekén tiang, Rai. Yén sampun sujati marabian, sayang tekéning istri, sayang tekéning kurenan, kéto né mawinan titiang nuju kayun Ratu mangkin, nika sané mawinan liang manah Ratu mangkin. Kéwala Rai, ada masih sepetné Rai. Wénten sebet rwa bhinéda ten nyidang pasah kéné. Sing dadi palasan Rai. Yén dados uning titiang napi mawinan sebet niki. Ida Beli Agung Rai, keluas jauh Rai, LDR-an, oh, Rai, LDR-an. Kok niki ngeluas? Long distance relationship nawang Rai. Oh, bener, bener, bener. Long distance. Kalian nih jauh Ida Beli Agung. Nika né mawinan sungsut kayun Ratu Dwagung mangkin. Ratu. Yén kénten ya Ratu Dwagung kan kénten. Nah, mangkin cara yakin, rereh mangkin Ratu Ratu. Saja Rai pang sing malunan luas jauh. Ah, jak ngéné unduk kéné jak orin dumun meteger iki. Masa Ratu Dwagung ampun pengantin baru sakat kalin ini rabin Ratu. Saja Rai lanjani tanggal tekén Ida Beli Agung. Ah, yén kénten ya Ratu Dwagung isi jawatan sayang-sayang Ratu. Gancangnya perjalanan. Sini Ratu Dwagung, kerja ada wantah ada sayang-sayang Ratu. Jalan, terus, Rai. Ratu.